Horasma di kita saluhutna. Parlado pasaton selamat hari Minggu. Tu sudah ruas namandohoti par minggu onon. Martua ma akan aro di bagasan Tuhata. Minggu ta sadarion ima namargoa. Minggu pasak pulu waluhon dung Trinitatis. Topik minggu ta sadarion pangurupion di kita di bagasan Guarni Jehovah. Jadi tapuji ma debata di bagasan las ni roha. Taendehon ma tapuji ma Tuhata. Hite guar ni debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di perbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho, na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroha maradopon Jehovah, jala ibana paima-ima. Sai marhapo satu Jehovah maho, jala ulahon na denggan. Ay holong doroha ni Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konon na, aka na niasyan na. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata. Hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha. Sa lehon jala pahot ma di kami roha si somoni. Ramoti maakan aposo maradopon pangasungi ni si bolis. Asa maluan na sida sian pangunjunan dohot sian biar ni roha. Hodo toktong haposan dohot partanono batuan nami. Saya tugu mahami di dalam si dalanan nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kasih tangan asih Rohan, dodalan asa sude, di sude labur juru.
Tangi hon hamu ma patik ni debata, ima patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata, yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna dosogot, akka namar sineang di guarna. Dia do lapatan i ondo. Ikon dihabiari rohatta debata, jela ikon holong rohatta di ibana. Asa unang kita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marajujara jaran naroa, manang mangasi marhite-hite guarni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipujian do, so dohonon guarni debata. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita sian hatta debata, lau mangulahon na khobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai paragoi mahami, mangulahon na khobar tu patik ni. Amin. Sai jojok Daud tadikon dalani nanti gori Kristen oleh utondong dalan alali tukiro aku jonjong di adopani saya si roham Tuhanku sesana sadosaki Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasoto dosa. Para sirohami dahami nadangolonon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton do hami tubuh. Jaladanga dong haporsyaon di bagasan rohanami hian. Saluhut do kami madibil sian akka dalanmu. Macai godang do panglesyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ibasam. Dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot panglesyon nami. Say ingot mahami obar tuas ni roham. Dohot denggan ibasam. Ala ni guarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Tabegema hata baga-baga taringot tu hasisan dosa. Romahamu tuau, asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahen okku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas do musei. Hasa ngapon ma di debata na digitjang. Amen. Nabonado debatata jalan abadi ape na
sai na si tong doa tana na tino na honai hatik peya si rohana dang paubaonai sai oloi mai sude asa sedang homuseng. Hatani debata turpuk epistel di minggu arion, sian Markus sia membuka sian ayat 38 sahat ro di ayat 50. Tajahama secara responsoria. Jadi dipakulingi si Johannes ma ibana. Guru, huidahami dosa halak napabalihon akasi bolis, marhite-hite guarmu. Dang olo ibana mangihuton hita, jadi hurarang hamido ibana, alaso hita diihuton. Ai pandongani do di hita, naso mangalo hita. Alai namangga sipi sada sian namet meton, akan naporsea diau, dengganan ma ginatukon lo sumbatu turkungna, laho mangalonokon ibana tu laut. Dinasora mate gulukna, dinaso mitop apina. Dinasora mate gulukna, dinaso mitop apina. Dinasora mate gulukna, dinaso mitop apina. Namarguna do sirai, alai molotung hambar sirai, ahama bahenon, paicim hotsa, sai marsira mahamu, huhut mardame samahamu, ima sahatna, martuado akan atumangihon hatani debata jalanong peopsa. Amin. Oh
kon maha prosyotai songon hinatindakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jakoba ido ama pargogona sa dosa na tumumpa agit dohotano porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jakoba nasasadai imana tubuhon si Maria na gabe-gabean siang tondi perbadia andorang so kabubuhan ido tuhata na tumayon na mernit di panghuman di 100 mate tarpajal do ibana di hauk narsilang na tua tubantor ulung di kanon mangolo di hari patuluhon naik tu surgo lahundul tu syamuni di bata Jakoba amanai pargogo naso kabusani di sima ibana pa imamulak sobot tanoon mahumi hal na mangulu dohon na mate Persea di tondi perbadia jaladong sada kuria nabadia kuria hatopan hal Kristen akan nabadia doho dia sandi dosa doho dia tai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nau mate doho dia ngoluan na sora sudah. Amin. Marende kor inakamis.
Tikting di Huriatta, HKBP Pondok Bambu, Resort Pondok Bambu di Bagasan Mingguan Minggu tanggal 20 September 2024. Naparjolo Guarni Minggu. Ya Guarni Minggu tasadarion ima Minggu pasapulu waluhon. Dung Trinitatis. Dohot tema pangurupiyot dihita di Bagasan Guarni Jahoba. Tikting paduahon. Partangyangan sektor. Nah di hari Jumat tanggal 4 Oktober 2024 di Patupa Huriatta do partangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon turpuk jamita di enek siat 2 musa 4 mamukas yang ayat 10 sakro di ayat 10 pitu dohok tema toktong rade mamaritahon hatani debata atong ria mahita rotu partangyangan ni dipukka masuk pukul 10 sia 30 waktu Indonesia Barat. Nah patoluhon barita habuk niroha. Nah di hari Rabu tanggal 25 September 2024 nunga jumolo dialap tuhatta ima inang nyonya Intan Hutapea Boru Tambunan. Umur 76 tahun, alamat keluarga Jalan Ori Raya Sada B2 nomor 20 Pondok Bambu, ruas sektor Sada Wik 2 Jalan Nadi hari Sabtu tanggal 28 September 2024 nasalpu nunga di Patarau tu Parbandaan ima TPU Tanah Kusir parhalado do sudi ruas pasahaton dohot marhabuk niroha sai di pargogo itu hatta ma keluarga na tininggal honna na paupaton ruas na baru di jalo do gabe ruas ni Huriatta na parjolo amang Jordan Kristanto Sibuea inang Deborah Nasya Margareta Hutagao alamat keluarga Jalan Teluk Semangka Blok C2 nomor 10 Kafling Angkatan Laut RT Onom RW Pitu Duren Sawit Jakarta Timur masuk gabe ruas sektor 2 Wik 5 nasida mendaftar dung marhasohotan nunga di Patadahon di Parmingguan pukul pitu waktu Indonesia Barat. Napa duahon Bapak Dennis Nelson Tarihoran Inang Agung Ayu Retno Sari Rap dohot yanak kon nasida 2 halak bawa dohot 2 halak yanak koboru jongjong mak ruas naib baru. Pindah Sian Gereja Kristen Oikumene di Indonesia Bekasi. Alamat keluarga Jalan Selat Sapudi Blok F Tolu nomor 4 RT 4 RW 10 Pitu Duren Sawit Jakarta Timur masuk gabe ruas sektor 2 Wik 5 jala di Patadahon di Parmingguan Saderon Ima Parmingguan pukul sia 30 waktu Indonesia Barat. Parhalado do sude ruas pasahaton selamat datang di HKBP Pondok Bambu. Saya anggiak magabe ruas na mangulu nasida di tonga-tongan ni Huriatta. Hudul marwas naib baru. Warta Palimahon Dewan Koinonia. PA Remaja di hari Sabtu tanggal 5 Oktober 2024 pukul 10 waktu Indonesia Barat di Patupa Huriatta do PA Remaja. Nas PA di enek sian sada Korintus 10 tolu membuka sian ayat 4 sa ro di ayat pitu. Ima naniuluhon yang mengpadita Edi J. Sitidaun STH maringanan di ruang konsistori Gareja. Pinangido tu sude ruas remaja ni Huriatta songoni dohot parguru malua asa riamat dohoti acarai. B. Retret seksi ama manang punguan kor ama. Mulai na di hari Jumat saat tu minggu sadarion tanggal 27 saat 20 sia September 2024 seksi ama manang punguan kor ama ni Huriatta patu pahon retret maringanan di Hotel New Ayunda 2 Sulanjana Megamendung Puncak Bogor. Nah mendampingi sian parhalado ima padita Dr. Jusen Buang Manalu dohot ketua Dewan Koinonia. C. Retret punguan Ina Gracia di hari Sabtu saat hari Minggu tanggal 12 sa ro di tanggal 10 Oktober 2024 nganeng roon
Punguan inagrasia ni Huriatta, patu paon retreat inagrasia maringanan di Villa Kayangan Pitu, Sentul, Bogor. Nah mendampingi sian paralado ima amang padita Edi Jesitib Daun STH, dohot sekretaris Dewan Koinonia, inang situa Ade Boru Simajuta. Warta paonopon Dewan Diakonia, Parjolo Ulos Lasniroha. Di Minggu sadarion tanggal 20 September 2024 di Parmingguan pukul 30 waktu Indonesia Barat, dung sidung manjaha tikting di Patu Pahuriatta do Pasahat Ulos Lasniroha tu inang nyonya TN Sinurat Boru na 70 ala nonggo umur nasida 70 tahun na di tanggal 26 September 2024 naung salpu. Nasida ruas sektor 2 wik 5. Napa 2 hon seksi pendidikan. Hombar tu program seksi pendidikan tahun 2024 mulai hari Minggu tanggal 6 Oktober pukul sia waktu Indonesia Barat di Patupa seksi pendidikan ni Huriatta. Kegiatan bimbingan belajar pendalaman materi setiap hari Minggu. Tu siswa-siswi jemaat HKBP Pondok Bambu ima tu kelas 6 SD dohot kelas sia SMP maringanan di Rumah Moria. Narahubung inang nyonya situa BE napi 70 dohot amang Edison Pangaribuan. Warta papituhon amplop tu haporluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024. Di Minggu sadarion tanggal 20 September 2024 di Patupa Huriatta do papungu amplop ima tu haporluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024. Tapa sahat mai tujolo dung sidung jamita dohot pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo tulu kantong. Kantong sada A, sada B tu huria dohot kantong paduahon tu pusat. Paduahon kan amplop tu haperluan pesta gotilon pembangunan dohot Natal 2024 tujolo dung sidung jamita. Atong tapasa mai di bagasan Lasniroha. Na pawaluhon bazar makanan di Minggu tasadarion Minggu tanggal 20 September 2024 di Huriatta melalui panitia pesta gotilon pembangunan do Natal 2024 patupahon bazar makanan maringanan di halaman gereja. Pinangiro tu siri ruas ni Huriatta asa dohot berpartisipasi mendukung kegiatan ini. Di Patupa mai dung sidung parmingguon manogot dohot parmingguon arian. Napasiahon ruas namar sahit. Di bagasan parsahiton do ruas ni Huriatta naparjolo inang nyonya Elis Lisda naibaho borsibolun. Nunga mula tujabu dung piga-piga hari dirawat di rumah sakit Poncawang. Ruas sektor tolu wik 12. Napaduahon inang nyonya situa en Hutagalung borusi Mamora. Dirawat di rumah sakit Harum lantai 2 kamar 220 sia. Ruas sektor 2 wik 12. Tabuan ma di bagasan tangyak ta asalam tuhipas di hilala rohana sida. Nambar pudi parhepengon. Peliat tu huria godang ngasia juta 704.045 rupiah. Peliat tu pusat godang nas 10 sada juta 771.635 rupiah. Transitori godang 8 juta rupiah. Panitia pesta gotilon pembangunan Natal 2024 godang 7 juta 765.000 rupiah. Pungu masude 36 juta 440.700 rupiah. Song ini mah tikting di Huriatta di bagasan mingguan sai di pasu-pasu tuhatta masude pak kubasion dohot pelian bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhatta. Masuk mahita tu acara marningot ruas namunding ima inang nyonya Intan Hutapea Boru Tambunan. Tas jonjong mahita.
Undul mah. Masuk mah kita tuh acara khusus pemberian ulos Lasni Roha. Ya, 75 inang Nyonya TN Sinurat boru na 70 na marulang tahun. Dihita dongan nasahuria di tikyon nga jongjong inang nataholongi Nyonya TN Sinurat boru na 70 bartu naung pinurapon ni huriata jalon yak karuas ni huria ma ulos las ni roha menoduk sahat ibana mangyahi umur 70 tahun songonima inang Nyonya TN Sinurat boru na 70 opwahar ko opung gitauli sondo si gitauli langro opung gitauli di bagasan las ni roha tutu namadok mauliate tu de bata ala naung bongot inang tu 70 tahun sude ruas ni huriata sian namet-met saat rodia kana tua-tua mar las ni roha alani sikat ni las ni rohai pasaton ni huria ima ulos las ni roha alani dohonon nami na parjolo songon sian hatan itu hatta mainang sahat rodi hatutuamu saya totong doau jala rodi na ubanon say ahu do mangusuk kamu ahu do mabahesa na say laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu paluahon way marhitioni nang tabba malas ni roham nunga sahat hatan itu hatta sa rurina ubanon ninna sa ibana do namar mududuhod dohot na mangabing jipos marohami nangate saya dileom magajang numur tuinang songoni nang kapoparamu di paso-paso asa songon hatan na tua-tua pe pasaton nami matong nidurung ma dekke pora-pora pinamasuk may tubagas ni tabu-tabu saya burju jala serep mahita sude marroha ay ido dalan ni debata laho pasahat to pasu-pasu sahat masolu sahat tubotean pasahaton ni huria ma ulos nas ni roha di inanami di son saya mamasu-masu matu hatta sahat tu panggabean sahat tu parhorasan mauliate ma Marende mahuria huhut papungu pelean. Bukan sekali dua kali dia ngomong. Jauh
Jauh balas niroha saleleng olumi ibana rurun inasana uli aidi sarihon Jesus sudenari Jauh bapandungani dina porseai ibadah patudun nasi dalanan bi asa marolopop di ujung ibadah dudulanmu nuang nasuguti jauh Bapa ngurumpi disi ulaon mi dilehon bos diruh diganupi nampe sifat agamu apur seyauni jamon tutun Tuhan menjaga lumi. Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiranmu. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat datang, selamat bersekutu di Gereja HKBP Pondok Bambu. Tu keluarga ni amanami Amang Denis Nelson Tarihoran, Inang Agung Ayu Retnosari bersama dengan dua anak-anak Tuhan yang sungguh luar biasa. Selamat datang Amang, selamat datang Inang. Tuhan memberkati persekutuan kita di gereja ini. Tuhan juga memberkati keluarga Amang, memberkati juga anak-anak. Jala selamat tahun mate. Opung ni gitauli 70 tahun bah. Pau punggus video. Anak kate. Anak go. Boru. Las rohat toropamu mangudurhon na tuai-tuai. Ido. Jala dala doi makka melateho songot tema ni minggutta. Molotuk pesaha inango tu umur 70 tahun. Ola pangurupion ni Jehovah do. Dang adong guguta alai debatado na mga ramuti. Marsangap ma Tuhani. Alanida mangdainang di minggutta pa 10 aluhon dung Trinitatis sadarion jalalaos omma minggu parpudi di hita di bulan Septemberon, di bulan Sia,
Tokinai bongok nama hita 17 11 dung marpesta gotilok kita non fokus nama hita musetu akka perayaan Natal. Sudei hola nalani pangurupon ni Jehovah do boita bulus ari-ari ningului. Alani rojo ujo ni hatta marhite minggu sadarion di pangurupion di dengan nibasanai ahama sipatu pauta dia ma sidohonota jala sungod dia mahita makkamulate honi tu debata ima nanaeng rata-rata atta uhalotta alani rak mabuka mahita di buku ni Parpesalmen atau Mazmur 124 ayat sada satu ayat walu. Pesalmen manang Mazmur 124 ayat sada satu ayat walu. Di bagasan perikop di doksongonon hamauliateon dohot puji-pujian marningot haluaon binahen ni depata hujahama tuhita edde hananakok sian si Daud out unang Jehovah madongani hita say ima didok Israel out unang Jehovah madongani hita ujuhehe jolma mangalo hita say ngulu-ngulu hita bodutonna ujui di panobbo ni rimas nasida do pakhita say na aupon ni akka aek do hita ujui say na boluson ni batangai kido todita say na boluson ni akka aek na marhasahido tongon todita ujui pinujima Jehovah naso mangalehon hita si soroon ni akka ngingi nasidai nunga malua toditai songopidong na malua sian sabil ni persabil nunga matos sabili jadi malua hita yang go pangurupio dihita di bagasan goar ni Jehovah sito palangit dohot tano odo yang go pangurupion dihita di bagasan goar ni Jehovah sito palangit dohot tano odo pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ido sahana. Hamua kadonga saha perseaun di bagasan goar itu hata Yesus Kristus. Adong do filosofi di hita halak Batak nama dok hata parpudi sabungan ni hata. Hata parpudi sabungan ni hata. Aduh bahasa Indonesia ni hata parpudi sabungan ni hata ona teh. Kata-kata yang diucapkan terakhir itulah sesungguhnya menggambarkan apa yang mau disampaikan yang mengatakan sesuatu itu. Jadi ahado hata parpudi na naing dohonon ni nama dok katai ido sasitongna unok ni hadirionna yang menggambarkan kepribadiannya. Misalnya adok sada ama mengalami
kecelakaan lalu lintas. Sakeluarga nasida hobbartu keadaan di mobilon songon naik ringsek hancur do mobil lao. Alai danga pala terluka parah nasida na di bagasan mobili. Somal doi akka manginang tasise. Ay memang luar biasa do hati amang. Songoni ma keadaan rusak parah ni mobil na kecelakaan ni hamu. Anggo mamereng kecelakaan ni mobil do situasi nai tang binoto be. Hape dang adok kamu nang gua pala luka parah dang pola mar rumah sakit. Ay madah basa ni Tuhani doi. Tulu hari nai adong musia nama dok. Ay dibagi kabar jala binereng keadaan ni mobil ni amang boru na kecelakaan ni. Ay sehat doang boru anggo binereng situasi nai. Dang mukibeno. Imada paraman bahasa ni Tuhani deh. Apa seminggu nai? Adong madok. Ay luar biasa lu bah. Ayang go binereng do na kecelakaan ni amu. Baji mere sudia ka gambar foto-foto ni kejadian ni. Barang nabi no to be bah. Ay torhato gua matai madok. Barang to ay anak tasyakangan ya. Nah hibatan na jago ma mobil. Ay torsong nai putar do isi ito bom na. Terus cekatan do na. Anggo na kisah hali dua hali akamanginang basa ni Tuhani do. Patulu haliho popat dalior jol marom madok. Jago ni anak nasyak kangani do mamutor hon sendiri jalan cekatan. Memang atong jago do mobil ina muse. Anggo nakip perjolo dua hali bahasa ni Tuhani. Patulu haliho popat dalior do selanjutnya jago ni anak koki. Jadi molo di do hata batak tay nak kiring hata perpudi sabungan ni hata ninna berarti na perpudi do tokan. Ayang go perjoloi penyertaan Tuhan, pertolongan Tuhan do. Ala yang go patuluh do berikutna selanjutnya tu diri nama. Ai ala ni hebat do jago ni anak koni do nak kining nama buani. Gabe pudi, gabe siding pertolongan Tuhan. Jadi reflektif do jamita tu hita kamang. Boy do songoni masa tu hita. Ayang go ditiki rongom gomos ni tangata martangi yang jala tabuni pamujioni madok mengakui pertolongan Tuhan boy do di awal-awal lai. Alai duk salpui olo dodang be adong pengakuan. Alanido secara naratif do tulisan ni pemasmur dison mengajari kita. Sian ayat sada ayat 2 do ayat berikutna saya didok do disi out so jauh ba. Out unang Jehovah pinuji ma Jehovah dungi di ayat perpudi jalalos ido stressing manang odolan ni turpuhod dihita naga besongon topik minggu bianggo pangurupio dihita pertolongan Tuhan bagi kita hanya dalam nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Merturu-turu do yang menciptakan langit dan bumi ia manginang sudena masa di tonga-tonga ni nguluta dalam kendali Tuhan.
Jadi nang boy holan di awal na ido hono secara Jehovah pangurupion. Dung beriku na gabe hadiri. Jala ido somalna. Molo madok kata sambutan, molo mabain kata pengarahap misalnya sasahalak, tong do berengota di ujung na ido. Jojo do gawe madabu, anggo parjolo nai. Alain dengan bahasa na jalon dengan bahasa jaluban nan jalona do alayang go di parpurinenon olo gabe hadirionna kehebatanna dungi kemampuanna kepiawaenna ma natarida jojo do soni parro kauma kana madokata alai saya dong doi tetap molo dangalan di bahasa di Tuhani dang boyaw jong ison dang talupa umadok kate son nanggoy pasma. Tapi na tujulo pe mana memang madok katai ala memang nadongdo alasan na siya nakahatawon na siya nakapangkat do jabatan na ni jalona. Alai saya tetak go patujuluhon manang mengatasnamakan out unang Jehovah akahalak na betul-betul ima menyadari mangukuhon hadirionna. Nian akka manginang adorang sorope ha Kristenon anggo hita halak batak. Ngasay diulahon madok maulihate. Ngasay dipatupa akka ulaw namar perdomuan tu pengucapan syukur. Molo malua manang molo boy bana. Jupak kaluaon moloroak kahagugutan manang ka persoalan. Mangupa-upa saya dipatu pahala kita do molo tersonggot molo malua siya parmaran do. Jala adong do akan material-material di si. Somalna ima majoput boras sipir ni todi. Jaladang boholan hijau putih. Ikut di horasod doi tolu hali. Jala tu dia. Tugijang. Adong do simbol, adong do gambaran. Atik pe hati hai dang apala. Pas dope manang pangguarina tu di bata Jehovah. Akau putana parjulu. Alai anggo hata horasi damai sejahtera doi salom doi jala di hatau doi si firma tudim. Molo tabuka Yesaya sia Joshua walu esada Joshua sia esada arong do disi. Si Musa pe patu padu si Joshua. Firma tudim hati hai alaniaha. Asa margogo si Joshua laho menguduti pakobasion ni si Musa manguluho bangsoi ay nagudang tantangan rongom aka persoalan asa mergugoy bana alay dung roha Kristenon aka manginang ngalam ubuk be gabe ditabay na maima dakolam mangupa-upa be dakera holan ada be nung nga dibayad di si partangiangan mangupa ibadah ucapan syukur ima dibayad di si alam malua. Nah pasti goar ni Jehovah ma di patujolo tu si. Imba na parjolo akka manginang. Na paduahon boydo hita mengakui sesuatu itu baru pertolongan Tuhan karena hal-hal yang dahsyat. Dupe alasong na wah. Dupe alasong na terhatotok kita, gagup kita. HP parpesalme dison, molo pe malua hita songo sia sabil lipidong, jerat burung. Ini menggambarkan sesuatu yang kecil. Ikut tong dodo honota, pertolongan kita atas nama Tuhan. Dak saikon mujizat na balga. Dak saikon na spektakuler. Dak saikon na ikon na hebatian. Baru pedo honota sejauh beda.
adong do hal-hal na so taduga, adong do hal-hal na so tapikiri, justru itulah cara Tuhan menolong kita. Huuji do mangaluluya ka sumber na asing, do ubahin na pola di jauh parpesal menok kita madok kuning. Jala do na ni alaman na. Jala dia do na Jepang ni ibana padongani yo dohot pangurupion ni Jehovah di bana ubahin na saya dia raho ni mana. Gabedok di si nyanyian ziarah. Nyanyian wajib di bait suci pesal menon. Ternyata adong do di alami bana akka manginang. Memang dang raja do pe mana ujui. Tetapi sudah viral bahwa dia akan menggantikan Saul, di mana ketika itu Saul sudah menjadi raja yang sombong, dan bahkan Tuhan mengatakan ikon upaton atau dinasian ibana ala nung ngatakang rohana tu Jehovah. Roh Tuhan akan diambil daripada Saul karena Saul tidak lagi berkenan kepada Tuhan. Ima naung di pitu manang baba ni hamatea si Daud. Molo maju imana dangadong behaluaun, lamundur imana ngaisi parangan ni Raja Saul. Dangadong bedalan nabu menyelamat to ni mana kamanginang. Alai to puma adong sada batu nabolon dungi adong lubang di batuon molo hai bigi hamu imanaga di guarna gua adulam tu si masih dapi masuk tu guaon HP pasukan parangan ni si Saul nungazonok dangarong bedalak kaluan tu si mana masuk alai na so panagaman pitor hatok gua dong menutup tutup ni lubang ni haon ado gua nakin guaon ima nani guaran na sarang laba-laba simbol internet nuaing sarang laba-laba herat do pasukan ni si Sauli bah ay ngahudia lawi ba na nakin isod do pe anggo secara logika na memang masuk do mana tuguay alai di bereng pasukan ni si Saulom ma ala adong sarang ni laba-laba di pitu manang di lubang nugon gabe dang mungkin di mana masuk tu si ay molo masuk di mana tu si nga sega nyona hado gareo nakin ado bahasa Batak ni laba-laba ranggiting laba-laba ana so parmahat do hamu na uji anggo parmahat ni mane boto ron rabang-rabang go molo akada dana nasiring manotonaha Spiderman maun itu hal kecil doi sarang laba-laba yang menutup lubang gua itu hal kecil tapi itulah cara Tuhan menyelamatkan Daud. Gabi maluai bana. Terberita dui gua adulam. Tidak ada yang menyangka itu tidak pakaikan mujizat. Alai bolo lem tapi kiri. Itu adalah cara Tuhan untuk menyelamatkan Daud. Imana paduahon. Dang ala akka parutungan na belga. Dang ala akka pangomoan na suksuk, dang ala akka pengalaman pencapaian yang spektakuler, baru kita mengatakan pertolongan dari Tuhan. Hal-hal kecil itu adalah pertolongan kepada kita atas nama Tuhan. Idona ni par pesalmen. Napatoluhon dihamuaka amanami inanami totu di pengalaman ni parpesalmen boydo
asing kondisi. Ido nai setiap orang ada masanya, setiap masa ada orangnya. Tantangan nih per pesalmen, tantangan kehidupan pemazmur berbeda dengan kita. Yang menjadi pertanyaan, apakah Allah yang hidup, yang diimani oleh pemazmur adalah Allah yang eksis, adalah Allah yang Dia hidupi, Allah yang kita sembah hari ini? Tantangan tasonaria kamanginang kemajuan zaman yang seolah-olah menggeser eksistensi Tuhan. Unang saya tapi kiri benwaing, unang saya taripwa kamanginang, ayang gua kasudut na oposoin waing, molo adong komunitas nyalakon, molo adong songo grup ni halahon, saya olo di bahasa lahon. Buhado, molo PA perupanya kasudut na oposo, amang apakah eksistensi Tuhan pada zaman sekarang tetap seeksistensi yang diberitakan dalam perjanjian lama, perjanjian baru? Iko nalusata dua kamanginang hotdo ido benadido pertolongan Tuhan atas nama Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. Ay di tangan di kendali ni debatado pengolwo sape rodi saliling na. Kendali Tuhan atas dunia ini yang diciptakannya tidak bisa dibatasi oleh kemajuan zaman apapun. Songo dia penuaing hamajon ni zaman. Sekarang kita sudah masuk ke tren mau meninggalkan 4.0 dan sudah memasuki 5.0 bahkan 6.0 bahkan 10.0. Mau berapa titik nol pun itu Tuhan yang memegang kendali. Ikoni do honot tatunasida. Jadi songo dia pe hajagon niok kaduan di rapok padita hatopan naparpudi nunga dituakon di sana dokumen gereja kita HKP bahwa kemajuan zaman dan segala era kemajuan digitalisasi itu adalah berkat Tuhan, tetapi itu semua bersumber dari Tuhan. Itu. Ala asa ikom mulak tu Jehovah dang boy targatihon ni manangahapi. Taktaboto akka teknologi nalaho parsauli honota lumobi akka sudut na oposo tujuluanon, mungkin semakin kita tercengang, semakin kagum. Tu kecanggihannya, tu teknologinya, alai taksa dar rupani siat debatado son. Iman waing tugas ta, ima tugas ni gereja, ima tugas ni huria, totong membekali ima akka sudut na oposo. Na mangihuk ma na parpudi akka manginang songok kesimpulan ni jamitata sadarion na pinadomu turpu jamita tu turpu epistel. Molo memang do nang tau pertolongan Tuhan pangurupyo di tadi bagasan gowarni Jehovah. Baunang biadong atto ngakalateni rohati. Unang biadong akka kecemburuan namahu. Songo sisian ni Tuhan ta Yesus nakin. Alaboy do malum na ginosa to dinahodar halak dibain diduru ni sisian na 10 duaon suguro hana nakidisi hurarak kami dibully dirundung zaman waing daw ngato ide do Jesus dango ramunahian nian ibana ay nasa napatu pahun nadenggan mangasaw guarhu daksialoni dongad doi siduku ngodoi na. Unang alam maju atong usaha ni dongan sukses
usaha ni dongan. Berkembang akka usahana. Bagawe marsak kita daw nga to, latihan ni roha dui. Ay molo sukses pay, molo tung martaba-taba pay, ato tu debatado na mangurupi, debatado mga leon. Ikot tong dodo kita bersyukur. Ido nakinig na ni gobarron ni sisiyani. Bagabi suguro hana. Alagabi, boy di patu panasing. Hape, imana dang boy patu pahon. Mga lualu imana tutuhan itu Yesusi. Iripu imana, sitong imana. Pero Yesusi, dang dohono muhias songoni, dang bulyom muhian ibana, dang lateyam mu ibana. Alani ganup nama dok pangurupio diau hola di bagasan guarni Jahoba imanakin na nitutukna di Markusia ayat 50 akka manginang. Songo dia do halak na say madok di urupi Jahoba di nguluna di dok di pertudos mahita namarguna do sirai alai tung molo tung habar sirai ama bayano pa aciposa say marsira mahamu huhut mardame samahamu. Analogi do nabi nani tuata Jesus. Didok do hita kana persia songo sira. Najolo molo hurang sira loppa ni parumaen bodoh paulak. Kan? Ido na najolo. Ay so awok so marday so yuboto mga loppa pinaulak majon na murang-murado paulakon najolo. Ada orang soro ha Kristeno. Artina ha di sipangano pe olo orang marspakulingan suami istri olo sa minggu molo saya hurang sira loppa ni natay kan alay molo du pas loppa isi gaddina isi gaddona sirsir nang sirana isi dayna isi tabon isi nang sirana mertua pun lewat tak diengkos nenay imalain tabon siraw. Molopas isi adaliman na isi sirana ibay parumene lopana at torodo si metu memuji menyala parumainku torin na do tortabu sudah tina dia nama becurap dia nama beconang rohani dongan ido gambaran ni halak naung mendeklarasihon haporsiona pertolonganku hanya di dalam nama Tuhan. Margugu mahita kamanginang daktaboto ahana masa di joluan niaka parngulut tatu jolon daktaboto ah songo dia pergumulan mungkin adong dopena sorasidung adong dopena sorong dalak karuar alai hatan itu hatta margogo kita di bagas setikion pangurupion diau ima di bagasan goar ni Jahoba. Pertolongan Tuhan, pertolongan kita adalah atas nama Tuhan. Tuhatama mamasu-masu hita saluhutna. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan disobahur rohanami. Disudidingkan nibasam nama masu-masu hami. Nama ngaramu tinggulu nami Tuhan. Lumubi di ari sadarion na papunguhok kami di bagas joromon. Di ari na pinarbadiam minggu sapulalu dung trinitatis. Saya jalo maak kapujian nami Tuhan dalam nami madok mauliate tuho ala hodo mangurupi hami di tongan ingulun. Tung so terbaik kami manang dia dohot manangaha ianggo soho na mangurupi hami. Alani ali Tuhan unang alang asini roham. Say homa na madongani na mangurupi hami. Di na madalani dope hami dia ka ari ningulu na pinasahami. Tuhan debata Jahoba amanami di tangyang namion hubuak kami matujulom ima keluarga ni ruas ni huriam natongon markabuk ni roha keluarga dohot sude peparan natinading ni inanami inang nyonya intan hutapea boru tabunan opo Andreas di sialan ng jumolo inanami ituhan
ala sinirang ni hamatean. Gotap jala bocca lumobi tarilu marsak do nasida habot rohani keluarga. Alai Tuhan dada di hamateani ujung ni pakirimon ni saluhut akan naporsea diho. Adong do haeheon, adong do ngolusugut di paradeho di akan naporsea diho. Ima apul-apul na sumurung tu saluhut keluarga dohot tu peparan ni inanami. Alani homa ali Tuhan na mangapuli saluhut keluarga natina dikon. Tuhan rebata Jehovah amanami songonima nang ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Inanami inang borusi bolon. Dipiga-piga na salpu Tuhan dirawat di rumah sakit Pon Cawang. Alay mauliate manunga bolas mulak na sida tu bagas. Say pasikop malas ni rohana Tuhan. Hamamalum ni inanami tujuluanon. Songoni dope inanami boru si mamora. Tongod dirawat dope di rumah sakit harum. Tuhan, pasu-pasu masaluhut pangubation tindakan medis. Dohot akka ubat na pinangan sinumon na Tuhan. Pahisarhon, pamalupon, inang boru si mamora. Sian parsahiton naing asa sumuang ibana boy mulak Tuhan madalani arning ulat dohot marsaur di tonga-tonga ni huriamon. Tuhan debata Jehovah manami di halacor rohanami ma Tuhan di ruas ni huriam nai baru bongot tu parsauran nami di tonga ni huriamon. Keluarga ni amanami Denis Nelsotari Horan inang Agung Ayu Retno Sari rap doho dua yanakon na pinalumehomi. Pasu-pasu ma Tuhan persauran nami di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu manang amanami inanami dinalaho marmudu-muduhon yanakon na pinasahami. Songonima akka ulaun nasida si ganupari. Dohot sakap ni nasida say patulus pasu-pasu Tuhan di bagasan asini roham. Diha mulator rohanami Tuhan didenggan ni basam nung ngasahat majalo ulos ras ni roha inanami ima inang nyonya TN sinurat buru na 70 tabay Tuhan pasu-pasu mi hipas siga jangumur jala martabalas ni roha inanami di ari-ari ni ngulu na pinasahami pasu-pasu saluhut poparanna pasu-pasu akaya nakonna mulutung adong dope Tuhan sihirimon ni rohani inanami di ngolu pari anak konon lehonom mui dia katiki halehetanna. Dingotami Tuhan nang akka ruas ni huriam na tongom marulang tahu di hari sadarion marlas ni roha. Inang listeria jukianna buru tabunan. Inang pipi Linda buru pangaribuan. Amanami Jose Victor Sitorus. Songoninang inanami Hermawati buru marpaung. Dohot nanang marulang tahu dupi Tuhas sahat tu sa mingguon sailam tabaamu pasu-pasumi tu nasida saluhuna. Hahi pason gajang ni umur mardongan ragam ni silas ni roha. Tuhan debata Jehovah manami di tikyon di patupa huriam do ima seksiama retreat selama tuluarion. Di hari sadarion di nanang mersakap mulak nasida anon di pangujungi ni akka ulaun nasida. Pataru manasida hipas tolhas tu huriamon. Songonima nang akasakap ni huriam pesta gotilon pembangunan dohot Natal pasu-pasu saluhut nai Tuhan martupa dohot dengan diaka rangkaian acara bazar dohot lan na asingi Tuhan na pinatupa ni panitia merdalam mai dohot dengan nidukung ni sudi ruas ni huriam secara bergotong royong bekerja sama sudi manupahi. Akaulaw nami sa minggu 7 lanot Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami si ganupari nang pagkobasyon nami di huriamon pasu-pasu hami salu na mangulahoni bahes sangap hamuliaw di kowarmo asima roham di hami sesai jala uras saluhut dosa pangalasyon nami asa tamahami majalo pasu-pasumi mangasahon guarni dipat anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami mauliate madiho. Amin. Tauduti maulauta tapuji tuhatam marhitena maredde hita laos tapasahat ma amplop tujulu lahotu manupahi pesta
Gotilon pembangunan do Natal di Huriatta. Tude bata do pakirimo itanolan nang awang-awangi ibanado opo sakit totong do diramutilan Toro pemar ramanopia debatakinos mariuna posrohaki sonando ibanado Poriki nang bunga-bungai Rodi sudi natino panai na met na balgai ibanado na barbuduhoni Tarape tatangya koma peleata alede bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan dohot nasa ulibasa na maulutus hupasahat hami masian na nilehom itu hami pelean nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami peleanon pati bulhon harajaommu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leho-lehom itu hami. Asalam girgir hami. Madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasalani Alea manami na di Banua Gijang say pinarba dia maguarmu.
Sai ro maharajomu. Sai saut malomon ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dona puna haraja dohot agungkun rodi asangapun saleleng dileleng na amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. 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 Tujuh loma inang namarulang tahu. Songon inang ruas ni huriat tanak kening naung tinitikon. Tujuh loma itu masih calangan.